A noʻonoʻo koke wau iā He Noho Papa, ʻoiai e heluhelu ana wau i kekahi ʻatikala nūpepa a e hōʻike mai ana ia kupuna ka mea nāna i kākau no kona luʻuluʻu a ke ʻano o kona naʻau i ka haʻalele ʻana o kona poʻe kaiāulu i ka ʻāina ʻē no ka ʻimi gula ma Vanekouwa ma ka ʻāina ʻē, ka ʻāina huʻihuʻi. A, you know, moʻolelo mai ana ʻo ia, no ke aha e neʻe, e neʻe ana i laila, nui ka huʻihuʻi, ʻaʻole pēlā ka Hawaiʻi. A mea, ke, ke, ke haʻalele nei koʻu mau hoa a ke luʻuluʻu nei, a koʻu heluhelu ʻana, ua kulu ka waimaka. A, no ka mea, ʻo ia mea like i kēia mau lā, ʻeā? ʻAe. A, no nā kumu ʻokoʻa a kākou pono e haʻalele. ʻO ia nō. Maliʻa no ke ka ʻimi gula kekahi ma kekahi ʻano. ʻAe. Hoʻomaka me kēlā kumu hana nui o ka noho papa ʻana. A no ka mea, aloha kākou i ka ʻāina, aloha ʻāina i o i ʻaneʻi, akā ʻo ka pahuhopu ka noho papa ʻana i ia ʻāina mm -hmm. i aloha mua ʻia no nā hanauna a hanauna a kikilo aku.